Hola amigos, nuevamente aquí saludándolos su amigo el ingeniero Juan Daniel Escamilla Bravo de Servicio Seeker. Vamos a checar esta lavadora marca Whirlpool. Esta lavadora no nos comenta el cliente que no está lavando. Entonces ahorita la vamos a revisar. Vamos a checar a ver qué es lo que está haciendo. Vamos a seleccionar aquí el ciclo de lavado y vamos a girar la perilla para ver qué es lo que nos realiza. Bueno, al parecer ni las electroválvulas están activando. Y yo aquí en la parte de atrás ya retiré los dos tornillos que van aquí y retiré las grapas para poder levantar este tablero. Bueno, volví a colocar los dos tornillos del extremo. Hace rato los quité porque no se podía levantar el tablero, pero ya los puse de nuevo y aquí levantamos el tablero de esta forma. Miren, entonces qué es lo que vamos a hacer ahorita. Voy a desconectar la manguera aquí del presostato y vamos a seleccionar nuevamente lavar y le voy a soplar aquí. Vamos a conectar otra manguerita y le voy a soplar para ver qué es lo que realiza. Ahí está amigos, miren, ya conectamos la manguera del presostato. Vamos a seleccionar nuevamente aquí para lavar. Bueno, ya seleccionamos el ciclo de lavar y le soplé a la manguera. Yo de hecho le pongo un desarmador para que no se le salga el aire. Miren, se dan cuenta, ahí está lavando. ¿Qué quiere decir? Que entonces estamos teniendo problema con las electroválvulas. Como las electroválvulas no funcionan, entonces no entra el agua y el presostato no detecta esa presión, por eso es que no está lavando. Ahorita vamos a checar las electroválvulas. Bueno amigos, aquí retiré ya la mezcladora, aquí las electroválvulas, y ahorita las vamos a probar aquí con nuestros focos en serie. Estos focos en serie a mí me gustan porque con esto puedo pues diagnosticar muchas cosas. Entonces es por eso que he hecho este diagramita así, para poder probar varios trabajos cuando estoy aquí realizando, aquí ya sean de lavadoras o de refrigeradores. Entonces ahorita lo que vamos a hacer, de un lado vamos a conectar la línea y del otro lado el otro cable, y nos tiene que prender este foco amarillo. Si no prende, quiere decir que esta bobina de esta parte de esta electroválvula no está en buen estado. Y si prende, eso quiere decir que la bobina sí está sirviendo, o sea que sí está inyectando agua. Ahorita vamos a hacer la prueba. Nos vamos a conectar aquí con nuestros caimanes. Vamos a conectar el otro y vamos a conectar aquí a la corriente. Ahí están ya conectados y miren, nuestro foco no prendió. Eso quiere decir que entonces esa bobina está en mal estado. Ahorita vamos a checar la otra. Igual vamos a colocar aquí nuestro caimán. Ahora vamos a conectar el otro. Miren, y si ven ese foco, sí prendió. De este lado sí prendió. Entonces esta bobina sí está en buen estado, pero la de acá, esta no. Pero yo en esta ocasión voy a cambiar toda la pieza completa. Podríamos nada más cambiar esta bobina, pero yo voy a cambiar toda la pieza completa porque esta mezcladora también ya está estrellada. Entonces ahí me comentó el cliente, el señor, que esta pieza la quiso pegar con cola loca y carbonato, pero ya está muy estrellada, entonces gotea. Entonces por esta ocasión yo voy a cambiar toda la mezcladora. Les repito, se pudieran cambiar solo las bobinas, pero yo voy a cambiar toda completa debido a que la mezcladora ya está estrellada, o sea, ya tira agua, ya está rajada. Y pues le pegó aquí el cliente con cola loca, pero me dijo que mejor le checara, y si era toda la pieza, que le cambiara mejor toda la pieza.
Entonces así es como se puede checar estas bobinas, amigos. Yo ahorita lo que voy a hacer es aquí a la lavadora colocar otras bobinas. De hecho ya lo hice, ya me adelanté un poco. Aquí se lo adapté, miren. Se dan cuenta, aquí está la mezcladora y de este lado tenemos nuestras bobinas y ocupé nuestro mismo conector. Aquí está, miren. Ahorita lo voy a conectar para que escuchen que sí están entrando ya las bobinas aquí de las electroválvulas. De hecho estas electroválvulas son de una lavadora Daewoo, se las adapté aquí porque no tengo esas de Whirlpool, y le hice por acá una perforación para poder colocar esta. Ahorita la vamos a conectar y le vamos a poner en lavar para que vean que sí están entrando las electroválvulas. Ya conectamos a la corriente, vamos a poner en lavar y vamos a jalar la perilla. No sé si se alcanza a escuchar, pero ahí ya están entrando las electroválvulas. Se escucha así como un pequeño zumbido. Y así es como quedaría la reparación de esta lavadora marca Whirlpool, amigos. Espero y les haya gustado el video. Los invito aquí a que se suscriban al canal y síganme en mi página de Facebook, Servicio Seeker. Saludos y bendiciones para cada uno de ustedes.